Hello guys, this is Dondoram Yakchu and welcome back no joto no Phrung Kaham YouTube channel so. Khe phai di tini no chung chini nai le phina video sta. Tini bo video so khe ang no phnuh khouh nai, brekhe ye chung chini Aadhaar card no internet bsing yo download khouh ye la yag nai. Mani topic no tui ye tini ang no video so phnuh nai. Akhe nrao bo panda pho no bari khe ye samung chuhmo keha ong nung ya ma choung ou. Tma hing khe chung si ye tong ni nang ou, Aadhaar card brekhe download khouh ye la nai internet bsing yo, bo joto suh rao no. Hing khe bo no chung si ye tong khe chini bo panda bari khe samung chuhmo se. For example, chini Aadhaar card rao no chung jouha ni loge yo tui ye tongmai ya, ba chung askasa chini Aadhaar card rao no samung nang ye thanng ha, ba chung chini Aadhaar card rao kma dei khe ye ong ye thanngmaimo ni somoi rao pho tongmai ou. Khe abo dei khe ongphuh ni somoi rao khe chung chini Aadhaar card no chung bkha wo tong ha sing khe, chini Aadhaar card number no chung bkha wo tong ha sing khe, chung chini smartphone dei yo chung internet bsing yo chini Aadhaar card kta no lakhouhmaimo ni lama tong ou. Hing khe abo lakhouhnai ni baoh panda wo khe chini thing yo Aadhaar card bai mobile number link tong ni nang nai. Aadhaar card bai mobile number link tong ha sing khe, nung je thing zaga wo pho, nung je thing somoi yo pho, je pho pho nung samung nang pho, nini Aadhaar card no nung internet bsing yo lakhouhmai ou. Hing khe Aadhaar card le chung brekhe internet bsing lakhouh nai, tini ang nrao no paha full process bo video so phnuh ye ri nai, tma tma khe nai, tma tma khe ya. Khe abo ni baoh panda nrao videos no raisamo bsing yo kathaoh ya jora nai ye tong di. Khe channel song pho subscribe khe khouh ye ta sing khe subscribe khe ri di. Khe phai di taoh chung nai le naigra na, Aadhaar card le brekhe ye chung internet bsing yo lakhouh nai, taoh wo ang nrao no mobile screen no tuinang ye phnuh nai. Aadhaar card download khe nai ni baoh panda wo, taoh wo chung poila wo chini Chrome browser wo ma thanng nai, bo nrao nai nuh khnai thing Chrome browser, khe nrao pho nrao ni janja ni Chrome browser khusa di, khe taoh boro click khe ye bo no khusar nai, khe boro click khe ri ha. Hing khe nai di, boro bo search box wo nrao boro ma soi nai, boro wo soi di UIDAI hing ye, UIDAI, UIDAI hing soi di, basuh soipai khe search khe di, khe taoh ang bo no search khe ri nai, jang search wo click khe ye. Hing khe nai di, boro bodei khe gbangma site phai nai, boro khe nrao bro ma thanng nai, bo sahka thaoh ni, bo mkhruh thaoh ni bo nai di, UIDAI, Unique Identification Authority of India, Government of India baihkhouh tong. Khe bo ma site wo nrao ma thanng nai. Khe phai di taoh chung bo site wo thanng na, khe boro click khe ri ha. Click khe pai khe chung sa ma nai sing nai. Hing khe nai di, boro khe bodei khe page phai ou. Hing khe taoh khe chung bo no poila wo desktop site khe ma la nai, mungha samung tang ya khosni skang wo. Hing khe desktop site khe nai ni baoh panda wo, jang sahka three dot nrao nai nuh tong na, bo three dot wo click khe di. Hing khe bo three dot wo taoh click khe ri ha. Hing khe jang nai di tola wo, bo desktop site hing keha tong ou. Khe bo desktop site mo click khe ri di. Khe taoh ang boro click khe ri ha. Desktop site select khe pai khe nai di, bodei khe page phai ou. Desktop site select khe pai khe taoh khe chung Aadhaar card download khe nai ni baoh panda wo, taoh chung bro ma thanng nai, bo nai di bo sahka thaoh Get Aadhaar hingmo ni bo tola bremo, bo sa zoom khe phnuh nai. Bo keha nai di download Aadhaar hing tong ou. Hing khe bo download Aadhaar hingmo wo nrao click ma khe nai. Khe phai di taoh chung bo download Aadhaar hingmo wo click khe ri na. Hing khe click khe ha. Click khe pai khe uchih bodei khe page phai ou. Taoh wo khe chung boro khe tma ma khe nai. Boro Aadhaar number stao ma ri nai, bo Aadhaar number hingmo wo. Boro wo nrao sbo ni Aadhaar number, sbo ni Aadhaar card lakhouh nai, abo bini Aadhaar number boro stao ri di. Khe taoh ang boro Aadhaar card number stao ri nai, jang download khouh ni choungmo abo bini. Khe nrao pho nrao ni janja ni Aadhaar card number stao ri di, je nrao sbo ni Aadhaar card no lakhouh ni mchu, bini Aadhaar card number no. Khe taoh boro Aadhaar card number stao pai ha. Stao pai khe, jang tola wo khe tma tong nai di. Bo keha Aadhaar card stao paimo ni tola wo bo keha nouh steh akhe bo bukcha khe nrao nuh khna. Hing khe bo no bo bukcha khe no toing di. Bo I want a masked Aadhaar hing tong ou. Bo ma no nrao bukcha khe toing di. Bo ma no bukcha khe toing ha sing khe nrao nrao ni Aadhaar card full number mai nai. Hing khe nrao bo no bodei khe tick mark khe ri ha sing khe bo nrao ni Aadhaar card full number phai ya nai nrao download khouh pai phuh wo. Khe abo ni baoh panda wo nrao full Aadhaar card number la nai khe bo no untick khe di, bodei khe nouh bukcha khe toing di. Hing khe nai di, jang tola nrao bo nai nuh khna captcha code. Bo captcha code no nrao bo sahka nouh wo boro stao ma ri nai, bo nai di G5YPA khe bo captcha number baihkhouh tong ou. Bo no nrao boro wo phlot khe ye soi ma ri nai. Bthai ktor khe ktor, steh khe steh khe boro nai stao di. Bo no nrao sningmai ya sing khe bo captcha bthai baihkhouh tongmo bo no nrao sningmai ya ong khe, bo no nrao slái pho lamai ou, slái nai ni baoh panda wo. Jang bo nai di bo refresh option tong ou, jang ket jang ket khe boro nrao click khe khe bo slái thanng nai. Hing khe taoh nrao no bo slái ye phnuh nai, boro click khe di. Hing khe nai di, aro click khe pai khe bodei khe slái thanng ou, bo nai di URPHS, bodei khe nrao slái lamai ou. Hing khe taoh ang bo captcha no boro sahka wo stao ri nai, je bo tola wo baihkhouh tongmo URPHS khe, khe bo no same to same bo sahka stao ri ha. Khe stao pai khe chung tma ma khe nai, bo nai di keha send OTP hing tong ou. Bo send OTP mo wo chung click khe ma ri nai. Hing khe taoh phai di, chung bo send OTP mo click khe ri na. Send OTP mo click khe pai khe, je nrao ni Aadhaar card bai mobile number link tongma aboro keha OTP thanng nai, bo nrao nai nuh khna sahka wo aini thing yo message phaimo bodei khe nrao ni bo thanng nai. Hing khe je aro message no OTP maisaomo, abo no boro stao ri di bo enter OTP mo. Hing khe taoh boro ang OTP stao ri nai, je aini thing yo message wo phaimo, abo no boro same to same stao ri nai. Hing khe nrao pho nrao ni thing yo je mobile wo message thanngmo abo OTP no boro stao ri di, khe taoh ang OTP stao pai ha. OTP stao pai khe chung jang tola wo nai di, boro question tong ou. Bo number 1, did you know that you can order reprint of Aadhaar letter from YDA website mo? Bo no yes toing di, bo yes mo select khe ye. Khe boro yes khe ha. Hing khe jang number 2 nai di, tre thaiha question tong ou, boro khe bo within 5 working days mo, bo no select khe di, khe bo no tick mark khe di bodei khe. Hing khe bodei khe nrao bo question thainoi select khe pai khe, jang tola wo nrao nai nuh khna bo verify and download hing tong ou, bo verify and download mo nrao click khe ma ri nai. Khe phai di taoh chung bo verify and download mo click khe ri na. Hing khe taoh boro click khe ri ha. Click khe pai khe chung sa ma naising nai, taoh chini Aadhaar card download ong tong ou, bo download ong pai ha, chung ma naising nai. Hing khe bo Aadhaar card khe nrao ni PDF file wo download ong nai, nrao abo PDF file wo khe maisao nai. Khe taoh nrao no ang bo download ong pai khe khusai pho phnuh nai. Khe nai di taoh download ong pai ha. Bodei khe download ong pai khe, nrao nrao ni Aadhaar card no khusa nai ni baoh panda wo boro keha password saing yag nai. Boro ni password khe bodei khe ong nai. For example, nini mmung Romendro Reang, hing khe nini date of birth khe bo 16/09/1997 ong ha. Abo dei khe ong tong ha sing khe, nini poila ni mmung Romen hingmo wo ni thaibroi, bthai ktor sroh khe ma soi nai, RAME, thaibroi la di. Hing khe abo ni laibi khe tre thaibroi khe nini borsi, nung achaimo borsi, for example, 1998 ong khe 1998, abo dei khe soi ri di, joma khe thaichai ong nai, mmung ni, poila mmung ni thaibroi, akhe nini borsi thaibroi, joma khe nini password khe thaichai ong nai. Abo dei khe nrao ni janja ni nrao ni mmung brekhe tong, nrao ni date of birth, nrao ni borsi brekhe tong, abo dei khe nrao ni password snam la di, mmung ni thaibroi, akhe borsi ni thaibroi khe ye password boro soi di. Hing khe taoh ang boro password soi ye bo no khusa phnuh nai nrao no. Hing khe taoh wo ang boro password soi nai, boro bthai ktor bai sroh khe soi nai, poila ni mmung thaibroi, NARE. Abo pai khe nrao boro maha space rao ma rao ta khe di, ta kaohlai ri di, kaoh ri ya mani, boro wo borsi soi di, je bini borsi brekhe Aadhaar card wo tong, abo borsi soi nai khe boro ang 2001 soi nai, 2001. Bodei khe soipai ha, joma wo thaichai password. Abo pai khe bo open hingmo wo click khe ri di. Khe phai di, taoh chung bo open mo click khe ri na. Open mo click khe ha. Open mo click khe pai khe nai di, boro wo nrao ni Aadhaar card bodei khe mai nai nrao. Boro nai di. Pah ha full number, bo nai di. Nrao ni Aadhaar card number, full number, nrao ni pah ha details je Aadhaar card wo tongmo, boro nrao pah ha nai nuh mai nai. Khe bodei khe nrao nrao ni Aadhaar card no nrao download khe ye lamai ou, nrao ni smartphone bai nrao krungha thanng tong ni nang ya, nrao ni Aadhaar card kma gdi thanng pho, ba nrao ni Aadhaar card nrao ni loge yo nrao samung nang pho kroi tong pho, nrao bodei khe download khe lamai ou. Arpho nrao ni Aadhaar card bai mobile number link tong ni nang nai, akhe nini Aadhaar card number no nung bkha wo tui ni nang nai. Hing khe bo no nrao computer wo tuinang ye nrao bo no print khe khouh ri lamai ou, computer wo kakhouh ri ye lamai ou, khe abo no pho nrao original dei khe use khe mai ou. Khe guys, tini ni videos le basuh no, nrao bo videos wo samung chuhmo rao mai ha sing khe, nrao videos no like khe ni ta pho di, khe tre channel song pho subscribe khe kong ye ta sa khe subscribe khe ri di, tre bodei samung chuhmo videos buskang wo pho mai sophi nai ni baoh panda wo. Khe nrao bai malai phi nai tre buskang videos wo, tini le basuh no chung kathaoh gra na, nrao videos no raisa mo ching kathaoh ya jora nai tongmo ni baoh panda wo, nrao joto no khakchang ha.